Judas, un sirbidó di Jesucristo i ruman di Santiago, na esnan ku ta e yamánan, stimánan den Dios Tata i konservá pa Cristo Jesus. Ku miserikòrdia i pas i amor sea multipliká na boso. E piká i pèrdishon di hende impio. Rumannan stimá, miéntras ku mi tabata hasi tur esfuerso pa skirbi boso di nos salbashon komun, mi a sinti e nesesidat di skirbi boso i spièrta boso pa lucha seriamente pa e fe ku un bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku ningun hende a ripará, esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki, hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta ninga nos úniko Maestro i Señor, JesuCristu. Awor, apesar ku ya boso sa tur kos, un bes i pa semper, mi ke rekordá boso ku ounke un tempu Señor a salba un pueblo for di tera di Egipto, despues el a destruí esnan ku no a kere. E angelnan ku no a warda nan mes posishon, ma a bandoná nan propio lugá di biba, el a tene na kadena eterno den skuridat pa e huisio di e gran dia. Meskos ku Sodoma i Goroma i e statnan rònt di nan, ku na e mesun manera ku esakinan a entregá nan mes na fornikashon i a bai tras di pashonnan ku ta kontra e naturalesa, a wòrdu poné komo un ehèmpel dor di sufri e kastigu di kandela eterno. Tòg, di e mesun manera e hendenan aki, dor di soñamentu tambe, ta kontaminá e karni i ta rechasá outoridat, i ta blasfemá mahestatnan angelikal. Ma e arkangel Miguel, ora ku e tabata pleita ku diabel i tabata diskutí tokante di e kurpa di Moises, no a tribi pronunsiá un huisio di maldishon kontra dje, ma a bisa, Señor reprendé bo. Ma e hòmbernan aki ta papia malu di tur loke nan no ta komprondé, i e kosnan ku dor di instinto nan sa di dje, manera bestia ku no por rasoná den e kosnan aki nan ta kurumpí nan mes. Ai di nan, pasobra nan a sigui e kaminda di Kain, i pa ganashi nan a kore bai den e eror di Balaam, i a peresé den e rebelion di Kore. E hòmbernan aki ta mancha nan na boso fiestanan di amor, ora nan ta fiesta huntu ku boso sin miedu, pèrkurando pa nan mes nubianan sin awa, hibá pa bientunan, palunan di hèrf sin fruta, Dios biá morto, ranká ku rais ku tur. Olanan brutu di laman ku ta saka nan mes bèrgwensa manda riba manera skuma, streanan ku ta dual, pa kualnan e skuridat profundo a wòrdu reservá pa semper. I tokante di esakinan, Enok tambe den e di shete generashon for di Adam a profetisá bisando, Mira, Señor a bin ku hopi miles di su santunan, pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat, ku nan a kometé den impiedat, i pa tur e kosnan duru ku pekadónan impio a papia kontra dje. Esakinan ta murmuradónan ku ta gusta kea, ku ta sigui tras di nan mes pashonnan, nan ta papia ku arogansia i ta labia hende pa nan saka probecho. Un yamada pa perseverá. Ma bosonan, rumannan stimá, mester kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá di antemano dor di e apòstelnan di nos Señor Jesucristo, ku nan tabata bisa boso, Den e último tempu lo tin bofanadónan ku ta sigui tras di nan mes pashonnan perverso. Esakinan ta esnan ku ta kousa divishon, hendenan sensual ku no tin e spiritu. Ma boso, rumannan stimá, edifikando boso mes den boso santísimo fe, hasiendo orashon den Spiritu Santu, konservá boso mes den e amor di Dios, sperando ku gran antisipashon e miserikòrdia di nos Señor Jesucristo pa bida eterno. I tene miserikòrdia di algun ku tin duda, salba otronan, rankando nan for di e kandela. I di otronan tene miserikòrdia ku temor, aboresiendo asta e paña kontaminá dor di e karni. Doxologia, Awor na Esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di Su gloria ku gran alegria, na e úniko Dios nos Salbador, pa medio di JesuCristo nos Señor, sea gloria, mahestat, dominio i outoridat, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn.